Namaste, everyone, and a very warm welcome to today's extremely special assembly, the annual NIOS Talent Show. Here, we celebrate the uniqueness of each individual, their own talent, and all that makes them a complete person. So, today, each of the participants have put together their own small performances individually, making the best out of the given circumstances and genuinely proving that nothing can be an impediment in accomplishing a task once you set your heart to it. With that, we'll begin with the Vandana, followed by the performances. Thank you so much for that prayer. I'm sure we all miss singing it in real life at school with our friends. Now, I'd like to call upon Sudha ma'am, the principal of the Sri Ram School Aravali campus, to give the welcome address. Over to you, Sudha ma'am. Namaste, students and colleagues. Today is an awesome day because in a short while from now, through today's assembly, a lot of talent is going to unfold. Children, I know you are a storehouse of talent. And if we even get to see a glimpse of that, we'll be really fortunate. So all you gorgeous ones, what are you waiting for? Take center stage and shine. Wish you all the very best. Thank you. Thank you so much, Sudha ma'am, for that introduction. Beginning with class 9, we have Adhiraj Vasudev showing us how to make vanilla pancakes. Okay, so today we'll be making some pancakes. First we needed 1/4 cup maida, then 1 teaspoon of baking powder, then 1/4 teaspoon salt, 3/4 teaspoon white sugar, 1/4 cup of milk, 1 egg, and 1 teaspoon butter. So right now I'm mixing the batter. Right now I'm done making the batter and this is how it looks. So now I'll cook it. Now I'm done making the pancakes and this is how it looks. Thank you so much for that delicious recipe, Adhiraj. We now have Prajwal Chopra showing us how to solve a Rubik's Cube. Hi friends, today I am going to solve this 3x3 Rubik Cube. You can see this cube is already shuffled. So let's start.
Thank you, Prajwal. That was extremely impressive. Next up, we have Sai Venkatesh singing a song for us. नैनों की बदमानियों रे नैनों की मत सुनियो नैनों की मत मानियो रे नैनों की मत सुनियो भला मंदा देखे न पराया न सगारे नैनों को तो डसने का चस्का लगा रे भला मंदा देखे न पराया न सगारे नैनों को तो डसने का चस्का लगा रे नैनों का जहर नशीला रे नैनों का जहर नशीला नैनों का जहर नशीला रे नैनों का जहर नशीला बादलों में सतरंगियां बोवे भोर तलक बरसावे बादलों में सतरंगियां बोवे नैना बावरा कर देंगे नैना ठग लेंगे नैना ठग लेंगे नैना ठग लेंगे. Thank you so much, Sai, for that melodious performance. We now have Suryansh Arya showing us a presentation on cricket. Thank you, Suryansh. That was really informative, and I'm sure that we all can take away something from that presentation. Moving on to class 10 now, we have Ananya Singh with a presentation on her visit to the haunted fort of Bhangar. Hi, I'm Ananya Raj Singh. I'm going to tell you about the Bhangar Fort of Rajasthan. The Bhangar Fort in Rajasthan is known to be the most haunted fort in India. The historical background: it is located on the border of the Sariska Reserve in the Aravalli range of hills in Alwar district of Rajasthan. The fort was built in 17th century in Rajasthan by the Kachwah ruler of Amber, the Raja Bhagwan Singh.
Interesting fact, the houses in Bhangar are roofless. It is impossible to construct a roof in the houses of Bhangar Fort, as whenever one is created, it collapses without any reason, which has killed many people in the past. The stairway notice. ASI has prohibited to stay inside for long as people might disappear at night, not for foreign tourists. The foreign tourists are not allowed to visit the Bhangar unless they have a special permit. My visit to Bhangar Fort, though it was an amazing trip, the memories of this place still haunt me as of the sight of a twisted hanging root that resembled a hanging man on a banyan tree. Thank you. Thank you so much, Ananya, for that incredibly insightful experience. We now have a comedy skit by Angad Singh. हेलो मेरे प्यारे दर्शकों, मैं आपके लिए लेके आया एक बढ़िया सा मैजिकल पेन। इस पेन का नाम है अंगद पेन। ये पेन सभी के काम आएगा। आप स्टूडेंट हो या टीचर हो या बिजनेसमैन हो या कुछ भी हो, इस पेन को खरीद के आप इसके दीवाने हो जाएंगे। क्योंकि जब ये लिखता है, क्योंकि ये लिखता ही जाता है, इसकी इंक कभी खत्म नहीं होती। इस पेन को यूज करके डोनाल्ड ट्रंप ने अपने ऑफिस के लिए हमें 2000 पेन्स का ऑर्डर दिया है। तो आप भी ज्यादा मत सोचिए, ज्यादा सोचने में कहीं आप देर ना कर दे। जी हाँ, इस पेन की कीमत है सिर्फ 11 यानी कि 11,000 रुपए। अपना फेवरेट मैजिकल पेन मंगवाइए देश की किसी कोने में। हम इसकी फ्री डिलीवरी आपके घर में करेंगे। जल्दी ऑर्डर कीजिए, ये हमारी वेबसाइट में ये दिए नंबर पर कॉल कीजिए। हमारा नंबर है 42092111। जी हाँ, अंगद पेन, नाम मत भूलिएगा। थैंक यू दोस्तों। जैसी पेन आपके घर पे पहुंचे, आप हमें फोन जरूर कीजिएगा। अब मैं अंगद शाहरुख खान आपसे विदा लेता हूँ। थैंक यू। ये सिमरन, ये पेन जरूर यूज करना। Thank you, Angad, for that hilarious performance. We now have Anisha Khosla with a traditional song on Diwali. इस दिवाली कई रंग के दीप जलेंगे। इस दिवाली कई रंग के दीप जलेंगे। इस दिवाली यादों के कुछ दीप जलेंगे। इस दिवाली यादों के कुछ दीप जलेंगे। इन दीपों की जोर से दिल में प्रेम के लाखों दिए जलेंगे। इन दीपों के जोर से दिल में प्रेम के लाखों दिए जलेंगे। इस दिवाली कई रंग के दीप जलेंगे। इस दिवाली मनिए मनिए प्रेम करेंगे। इस दिवाली मनिए मनिए प्रेम करेंगे। प्रेम की जोत से हर दिल को हम जगमग ज्योतिर्मय कर देंगे। प्रेम की जोत से हर दिल को हम जगमग ज्योतिर्मय कर देंगे। इस दिवाली कई रंग के दीप जलेंगे। इस दिवाली। Wow, Anisha, that was truly a scintillating performance. We now have Hiral Singhal with our very own TSRS song. नमस्ते मेरे टीचर्स और मेरे दोस्तों। मैं आज गाऊंगी अपना गीत, मुझे बहुत अच्छा लगता है। धर आनंद है, वसुंधर आनंद, आकाश अनंत से उसके आनंद। प्रणय अनंत हो, प्रणय अनंत हो। यही है प्रार्थना प्रभु से की
विश्व शांति हो। यही है आराधना प्रभु की, विश्व शांति हो। हमें आसे दो, हमें विश्वास दो, हमारी आस्था और मानवता में यही जमीन हमारा सीमा रुके नहीं, सूखे नहीं, सदा बुलंद हो, सदा बुलंद हो। धन्यवाद। Thank you for that amazing performance, Hiral. Next up, we have Mahira Serene with a presentation on Indian heritage and culture. Dear friends and teachers, a very warm welcome to everyone. Today I am here to talk about Indian heritage and culture. India has a rich culture that has belonged to our identity, be it in religion, art, achievements, or performing arts. It has made us colorful, rich, and inspired nation. India, the second most populous country in the world, is known globally for its rich culture and traditions. Each country on the map is special for something or the other. When people think of India, an automatic visual representation full of colors, monuments, foods which are rich in flavors and spices. Festivals and ancient paintings popped up. However, Indians' heritage is a way more than celebrating festivals and eating good food. Indian religion has a great impact on shaping the culture and tradition of India. India has several religions that came 5,000 years ago. Our heritage is a product of our past. Today, after 70 years of independence, we are seeing people celebrating love, celebrating the festival of colors and the festival of light. Thank you so much for that presentation. I'm sure we all learned a lot from it. Our next performer is Sanjana with the Ghumar dance we all know and love. Thank you for that graceful dance, Sanjana. We now have Yuvraj Dar with a comedy skit. नमस्कार देवियों और सज्जनों, मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ एक ऐसा फैन जो गर्मी में देगा ठंडी ठंडी कूल कूल हवा और सर्दी में देगा गरम गरम हवा। जी हाँ, आप हो गए ना हैरान। ऐसा फैन जो ना आपने देखा होगा और ना आपने खरीदा होगा। हमारी गारंटी है कि ये फैन खरीदते ही आपके पड़ोसी आपके दीवाने हो जाएंगे और तब आप उन्हें इस फैन की हवा खिलाएंगे। और अगर आप चाहते हैं
आप ही अपने पड़ोसियों में फैन और बढ़ जाए तो ये मौका मिस मत कीजिएगा, क्योंकि हमारी कंपनी ने कुछ फैंस ही बनाए हैं और अगर ये फैंस एक बार बिक गए तो आप इसे खरीदने का मौका अपने हाथ से गवा देंगे और फिर आप ही कहेंगे अब पछताए हो क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। मैं कहता हूँ आज ही ऑर्डर करें और ले जाएं युवराज फैन, जिसकी कीमत है सिर्फ 1 लाख रुपीस। तो आज ही नंबर डायल करें और अपना ऑर्डर बुक करें। हमारा नंबर है 4209211। जी हाँ, हमारी एडवर्टाइजमेंट देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो आज ही ऑर्डर कीजिए और ले जाइए अपना प्यारा युवराज फैन। ये ऑफर सिर्फ दिवाली तक ही है, उसके बाद हमारे फैन की रेट बढ़ जाएगी। तो देवी और सज्जनों, ऑर्डर करना मत भूलिएगा। मैं हूँ आपका दोस्त युवराज, फिर मिलेंगे नए प्रोडक्ट के साथ। तब तक खरीदिए पंखे ही पंखे, युवराज फैन। That was incredibly entertaining, Yuvraj. We now move on to the 11th grade, beginning with Atharv Gupta, who is going to be playing the synthesizer. What a great performance, Atharva. We now have Bihu Kapoor singing a song. तुम
Thank you for that wonderful song, Bihu. We now have Riya Jain with another song for us. ऐ वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, ऐ वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, ऐ वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूं जहाँ में याद रहे तू, मैं जहाँ रहूं जहाँ में याद रहे तू, ऐ वतन मेरे वतन, ऐ वतन मेरे वतन। तू ही मेरी मंजिल है पहचान तुझी से, तू ही मेरी मंजिल है पहचान तुझी से, पहुंचूं मैं जहाँ भी मेरी बुनियाद रहे तू, पहुंचूं मैं जहाँ भी मेरी बुनियाद रहे तू, ऐ वतन मेरे आबाद रहे तू, जहाँ रहूं जहाँ में याद रहे तू, ऐ वतन मेरे वतन, ऐ वतन मेरे वतन। Thank you for that lovely song, Riya. We now have Suvarna showing us the asanas of the Surya Namaskar. 12 asanas of Surya Namaskar. Pranamasana, Hasta Uttasana, Hasta Padasana, Ashwa Sanchalasana, Chaturanga Dhanasana, Ashtangana Namaskara, Bhujangasana, Adho Mukha Swandasana, Ashwa Sanchalasana, Hasta Padasana, Hasta Uttasana, Pranamasana. Breathing technique of Anulom Vilom. Wishing you happiness and health. Thank you, Savarna. I really think that is something we should all try to incorporate into our daily lives. We now have the 12th grade, beginning with Aditya Biswas with an Indian classical song. Deem na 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 tilla na tilla na na dar deem na dar deem na dar deem na dar deem na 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 tilla na tilla na na dar deem na dar deem na dar deem na dar deem na na deem na na tadi gira ta ta gita jafta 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 ta jam tari ta jam tari ta jam tari ta na dar deem na na tadi gira ta ta gita jafta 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 ta jam tari ta jam tari ta jam tari ta na dar deem na tilla na tilla na dar deem na dar deem na dar deem na dar deem na tadi gira ta ta gita jafta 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 ta jam tari ta jam tari ta jam tari ta deem na tilla na dar deem. Soga solora goya lovirani tarice ritini era cheyanaya mai marace sakala chara chala mella kola ketsu yani hayani pinsu chirura maline morale maduri yani hayani pinsu chirura maline morale adore dev na tilla na dar dev
nadardi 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 nana tani kena ta gita japta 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 ta jam tarita jam tarita dim nana na tele lana delana nadardi. Thank you. I thoroughly enjoyed that song, Aditya. We now have Aryan Dua playing the synthesizer. Good evening, everyone. My name is Aryan Dua. Today I'm going to play Everton. Both. Wow, Aryan, that was truly splendid. We now have Pakhi Buragohain showing us the traditional Bihu dance of Northeast India. Thank you for that extremely special performance, Pakhi. Next up, we have Parth Verma drawing the Qutub Minar for us.
made out of red sandstone. It has 5 stories. It was built by Delhi Sultanate. Wow, Parth, what an artistic depiction. We now have Rijul Oberoi singing a patriotic song for us. Hi, my name is Rijul Oberoi. I am from class 12A. I would like to pay homage to my country by singing this song. तेरी मिट्टी में मिल जावा गुल बन के मैं खिल जावा इतनी सी है दिल की आरज़ू तेरी नदियों में बह जावा तेरे खेतों में लहरावा इतनी सी है दिल की आरज़ू ऐ मेरी ज़मीन अफसोस नहीं जो तेरे लिए सौ दर्द सहे महफूस रहे तेरी आन सदा जाए चांद मेरी ये रहे ना रहे तेरी मिट्टी में मिल जावा गुल बन के मैं खिल जावा इतनी सी है दिल की आरज़ू. Thank you. Hope you like this song. Amazing performance, Rijul. Finally, we have Shivraj Mahajan with a presentation about cooking. I love that presentation, Shivraj. It truly shows a deep passion for cooking. We now come to the end of the assembly, and I'd like to invite Manisha ma'am to close the event. Thank you. Namaste, and what a scintillating performance. I thoroughly enjoyed it. Be it the songs, which were very good, the dances left me awestruck. Of course, the boys on the synthesizer too were exceptional. I enjoyed the presentations of art, food, and sports. All of them were so impressive. Your effort, your commitment truly is praiseworthy and deserves a round of applause by one and all. Children, the only thing I want to say, stay with your hobbies. Nurture your talent. It's so amazing. Enjoy every moment that you spend doing what you love. And I'm sure you will go far. Lots of love and blessings to all of you, each and every one of you, and a huge round of applause. Well done, and God bless. Thank you. Thank you so much, Manisha ma'am. And with that, we come to an end to today's assembly. We really hope that you all enjoyed watching it, and once again, a huge thank you to all the talented participants for putting up such incredible performances today. Another thank you to Poornima ma'am and the entire activities department for organizing this event. I hope you have a great weekend, and please join us for the school song. संस्कारों की सींचे
सीता सुंदर आ रहे हैं अयोध्या में श्री राम। रंग बिरंगे इंद्रधनुष से फूल गिरे इस आंगन में, कला संस्कृति देश प्रेम की महक बसी हर कण कण में। मानवता से फलती रूपिता संवेदना की छाव, सरस सरस्वती मातृभूमि पर है अपने श्री को अभिमान। चर्चाओं वीर युगों का विद्या है श्री राम, विद्या है श्री राम। रंग बिरंगे इंद्रधनुष से फूल गिरे इस आंगन में, कला संस्कृति देश प्रेम की महक बसी हर कण कण में। मानवता से फलती तरुणिता संवेदना की छाव, सरल सरस्वती मातृभूमि पर है अपने श्री को अभिमान। चर्चा होगी युगों युगों